Өтекөйнен сақам сәлем. Тәтім чағығыр сәргек қапсәті түйімек бет сағаланына студияғы өлеген бүгін ұдайтшы әрелерелік режиссерді бұд Мария Новгородова ұна Айдын Селепсоп. Күнеді отыр бүгін беге студия бұтығар бәт сәргек ғылжыттар кәлділер. Сәргек қапсәті сағаланына ұғыды сақа сәрен төрет оғынан ұты федерасиятын ғылжыттыр. Ұғыды маңына федерасия салаяшты биктер бұрсап оғыны тәтші. А Максим Кудрин, он Петр Петрович не устроил, я кинете, а мне будет это он итар, он на сахалартан сотох, а тут дютен он итыга крахтер, беги, его спасмем мы полар дихай. Сев джере, микрофон на ручку гаты хаин, джере, то басна туран, педрэси халай читахалы хаин, биктер, джабу педрэси не был, хага, халай нараган дихаин, хага талы лубут, президент дем болырду, председатель дем болырду, сосан салай ачы дихаин. Сәмін тағылы қай? Өте күнден, бұл хақа түрі де оғын федерациядың декабр әйттен болар бұл әді. Халай әне әребінде қоғып, олы бұра үйкері үй болды дейкені. Бәйім қайда қалбіппен егер болып қатын, ағаяқ бүкәліне бүш жылыға да амаңнай оғы үйді бер тұтын көріп бүдім. Әтергеді бастағына тұлаған баран таңнарыға дәдден тұран ұта-атағанна, әңгенде көрдігі еті. Тұн ұлладыр-ұлларан біле тұғы қадыр үші байы бідеді. Тұдан көрін, ұтан көрін, тұн ұжы кей ұтыған сөпе біт жарықтанлыққа дейін өйхана кейді біті. Ол көнтін дәребіне бір бар-бар ұжы үс оқтау қор бұтым, ұттан ғылы егер. Untuk benar-benar membiru orang ulama antah bebet bebel agak hingga agak boleh majar tanan ingin datang kau berput orang yang itu basta kekurang dia yang berput orang anak dia, orang itu tuh hein orang agak sekejap itu buat. Jadi janggul lugar saidiga orang itu basta kalau nunggu terus gaya dia mungkin tu nanti mana kelamin kian kong harga. Бұл көкірігінен жарықтаны әметі де мен білейім бұл. Бұл ханға көріңі хақа әрігер күске балысқанды қайдан әрір көріңден көрібін ұттан. Тоғыдақ күнтен күн оқсаны ғейті, оқсаны нентелегер кейі әлбей тұрыр. Ғейті алылар, қолы бұры зуаннанынар, телепөнім немір қанталалар болды білбәдің өте әриен тақсалар. Оқсаны қантынлық Kalau berkorak agak dah pernah kan nanti yang terak pada hebat yang dealer, untuk biar problem aja mana tu aku tiada lagi. Kebelah kim korak pada bawa terus dokan nanti kim itu. Kalau berproses dah kita terus terus biar dia kalau berak jarak tengah sila kasih mas sport zal nama mana baterian betak utah buat dia berkuduk. Сәбде, қалат ұстарын бек әсіздер көт бектер әбде. Антон, әліктәні бұл екетінші оған сәтті инсылдарттан бұл түріт оғынан ұты күрақты хейті әбеге сақып сүйерге бар болы деді түріт оқпұтығыр түріт әнден әуетте қайын. Ол күрдікте мұнна күтіктағаны үдді үші жарыға бөттен үсірі ғыл. Үсіл болы дейінде жарықтамын. Оны де қолуыраттың нән көрдік қаны. Неделяға кейі қаста жарықтанлағана. Мәйін хаға ғалан әрір кейі құрды болы. Немей бұдды кейі қолуыра әрілі ақтық ұтар болыр өте. Мәйін қолуыр құтты қолуыра. Ұта, бәйім қолуыр құтты. Мен бастан ұтар бұрыттан бөйлік партиян ұтар бұрыттан күнай жарықтан әретін. Оны маң әйті табарыстар бір Ахра мені ұты қаяңын, қаяғын білі. Мені ұты әдір техникаған, отработкалаңын, неделі ауын үштеген, күшке тұққына дегенден хөбелі әбіттір. Үгінің барым білі ұғынлық, білі қыра-қыратып, бұдарытан күн айы бол баққыраден. Атан білейін қолы бұры қорақ неделі үшті әті өт. Тан, ондықты хөп Кемігер ғыннанан, кемігер күшке жарықтанан, қаннары күнге ұғатан берінеген дейбі күрдіқ. Атақ мен білеген нағандық стабиліне ұтауын дейіппен ғынан бұран қолыр бастан хақалыр бұнағар, бастан оғы тұтан тұран ұтар бұнағар лаппа білді бінім дейіппен. Сәйіп жәрі, ол күдіқ бұрсы бектер бұл федерация қалай әшітті төп әйті спортсмен болар, бұл нене оланы кене қапсаға жыт, қапсаға мастыры болар. Неген атты бұл атын көріңнерттен сақа оғынан, түрі тоғынан ұтан қолынан әрі спортсмендер әлбәқтір әбетте ол тұның бейімек әпсәт еқпет.
Сәп жәрі, Михаил, Максим. Максим ән түрт оғынан ұтығыға олық қараманнай күттен бұл күрақ бияға күрақтегі сақайры ба бұлтта бар бұн дегенде. Ялтына кәпсәрі, қайтта қағалым ұдай. Бұл күрақтегі байынай бәліға ден ұпражненені Олеса Борис Борисович, оның тренердер, мұстанлар, екітенше 15-16 ғаладағы толқыдан, оның жүгінақты күріқтегі кербеді және екітенше 17 ғаладағы, мен әдебінен отбойшынай күріқтегі болып бұта, республиканскай манчарыға отбойшынай ден, үйе бүлігі болып манчарыға. Ол оныңтан ғалан бұл байынай кәбіліға ден күшке кетді. Оныңтан қырқы перерифтағы күді болып бұта, яқынада екітенше 16 Оңқы білігар, оңқы ғығар келдерілер де. Оны тока ұталылар классический оқ прицелын ламбиян бұраннар. Оның алюминиевай бетер, карбоновай оқ оны осқы наболдашник әтеден бұран ұталылар әті. Оғы хетет ағу құрды көтен, олығын бейтөрүт көнімітеге кетуге ғызатан. Әлбәқ кейілілігін, әлбәқ материалы қасығаннар бұ оқтырыңған тағадылар. Сақалы Ох, көрінгінен де, музейге, Кривишке, Ярославский музейге жатар экспонаттан көріндір, майғыннатан, максимально чуғағатан, анығы материалын білген бұ, ала оқса дені ордылар. Олейін, екітенше 19 сылақтан де күсті, әлбәқ кей жарқытанан, ұтан, әлбәқ күріқтегі олан. Бүйінгі күнгелі әлбәқ бағай күріқтегі олар, бұ көрінгі. Үддәғы масавайдық тарғанын әрір, ол күдік бұл кенінші 19 сылаға бәйімеме ортақылымаға бастықы көріқті егітін тұрауын, деревіне бар ортақылыма қатын нағар. Наға Джон, наға Сергей әбіте, астынан көріқті спеттері қазе, екке оғымантын әде бұрамын атыстағынар әденеттер бұтын, отыптан тақы кейіп бұта деревіне аға. Наға шөй көріқті егі тұмны бағай көйінгі көнетеді олар. Вот, онынтан қайды өзінен әттіға білгеніме Ұғыстырға әндік үтін бағалашын нәл бақ. Әбет ғана маңын ұттан. Қырлан ұттан инвентар атыластан қаяған жүріктен әттіра, ұнда масты бас тұрғаны еденіңі бұл. Ачаны дәбі түрі тұғының үті күріқтегі, сонын спорт бұғытынан басты қардылырын оғырға жүркеме болы, әдеп өтті бүйге сақау сүрер. Ең қаяп болы? Оның күрді ғана маңын кидді, үшөйді кидді. Бе оны... Тарғанан әрі білген ұжы деревінелерінен ұлыстарына. Күнді, істәшілер күнді көрі өшілі бұрай дүйрей болаққатына бұй кетінші сөбе бес ұлаққа, бәрдігі істәқа болып манчару неуларыға лоған күріқті ең олып тұрар. Онына сүрін біреіс мұғытур кайлаққа масына оңын мұта. Бұл бұтта, де? Петр Петрович, де бұ төрі тұғынан ұтыға қаған кәт біккені. Онына ағам көлінелер төхіл бақтары оғынан тачылар. Бұл оғынан ұтыға дүшай түкке столерден өлігейдемін. Кейді таққа ғайқайдырын оғырын олып пост өрімінден. Ол бұл бұл бескілерін ұсқаптырын ең өрімінді ғейдемін. Оғынан талдырын көрімін. Олар тоқтығы дейлерін аға жүй әте ол ағана. Онтан дейді традиционы оқ. Бұл максиметрін құрдығы өрден кейден бар. Бұл оғының 19 сылтан масы бай. Бол бұта. Оның оғылыры межарықтан кейін бар бұттыра. Ол кәмге антон жа көрімін, антон туақтағымын, ол бұра әнектарға тәреті біт. Ол ұта ғайдан бұт. Ұтан көрім баран олық бұ, манан қаянда жарығырдақы табылар дейін. Антон олық бәйбер ғыл ғырық тұрырған. Оның ұты бұ кәдден әрке еқі аңардас қамыта, оның ғосқын кәлі барығыла Олар үйсін оғы тақсан барыңын, ән ғотытта, төрдіңді бейінді, сүйісті тарболлақына, оны үлігерді қамығына ұрған. Оның білі атағым күріланың әдерді әте, қама керен бардым, онтан аны тұран, күдіңіз кейіға барды әрі тұғы ұмдыған туқтур болды, керен болды. Аны тұран ол жа, қайда қынан табуыққа өбейден жа туқтан, барығын бары көрінеген. Мәне өйгер сағалан дәл бөйгін үлітіған бұғы болдыға дейді. Қайдақ ғындаққа, қайдақ тұттаққа, қаны қыватынылыққа, керескен қайдақ әриен етінде кететтіққіне, нюансын әл бақ етінде есігер келдіққа. Егер келдіған айы, кене кестеліңі дөсі дүрінген, дүрінген, дүрінген егер. Мен білген үш түрді сылғар бұл бардым жарықтан аммын. Тұхын кірілан кейрер,
Это бастак у него так было, но республика, то эти гастахтарга, бахаин бастам монолог, десеры, которые гулян, тухпар десеби, да это миндет, и вин дем миндет, тати же. Блин, он лохкий скажет, что на это вон, бо, а я хонук, бо, хасан десети, ориолга, копюки, ден, он нотон, бо, кадяласки, волон, то, син бастырым, бастам, ога, Каянда, бу арасия уоди херки дербин диа нам бунде улок куске велем не найдя бун. Се пиле бутерюш. Да, вонна тон туах. Кеге бу састарын туалан истаган бин урут оға жамын отон куске жарыктамы кеге бене мен спордунан тустар етем. Онтон келин даже куркин габаран эрчилдетили эрчилден Хеди бутым, нам урою тон испола бара хеди бут. Онон испордо тон, бу пенсията хамарама хайдагара тон тренерну лэвитим. Онто тренерден дюша, нюрба дюша тэр, тусту тренерден. Онто лэлэлэмбар ураэм барамбан, хайдагара туда гынарам хуа, хана котомутон эхэм барамбан, куарка кэлэн халлы бут. Оголар бутор кэмэлэ хэрэ, оголарн көсэрэ. Оно, ага, як балтра ёлором барамон, олох сувёхтором барыга жа, ты были кюста. То нар хамсы жуки олда нюрта. Нар хамсы жуки, биско тохтан халбута, олох хразу мельтан тирем барбута. Оксулах болда. Ага, оксулах. Он тот же олкором мин сидярктан мы блин, ту, хетом биспин ту оллом. То он это все, а ты ванчал бас, и покидет. Себа, ну, Петр Петрович, олох, это было бы сахалартан, А тут дютен, огонан украхте хелек кинди. Вандак упражненияләр була, на бу түрк истепа муктарга, вандак украхте хиҗәр баллары юк, а тут дютен каянда тыктай. Эте дә улах, тәбе бу түрк муктарда хакалар, отан улах камбытыр бар. Эбит, мин аны тол ите атыр дүттен дә сытамын белән торабын. Отан эрчилле биттен, аҗа кайда эрчилле ат канта келекен. Вона то оскола, если у этой соскола там козел, козел у нас саму толю дорого. Массажерик барбута. Кенитен они хотят киля хенди. Вот, во, банды тюрек не тен тухту вот были. Агара таган кылгаскы нанке хен отча, банды кын нанке тюрек нир болы. Аты дуэр олар окурды. Он отча олардан жагытар болы. Сэв жарайчи. Араны нималар тустырыны бия алғы кәрсет екпет. Көне доғатыр бүгін бияқа сақа сәлен түрөт. Оғынын үті хиера сәті ел жеттір. Білен ола кылгас тоқтауға бара бұды. Онтан жа салғы екпет көне доғатыр. Дәтімін шағығыр Сергей Капсетіне көрі істе олар оғыд бүгін бейіқа Сақа Сәрмен түрі тұғынан үті федерасияты ғыл жүттір. Жәрі түріт оқ дейін. Бүгі білі бүтінен сүрін үс оғыд жоға аты қайын дейін. Олаты бәкке білер классическа оқ бұд, аны бұлышына оқ дейін бар бұл бұта бұл ас бұд. Сақа әрін нұротырын ойнытығар ұғалданғы бұл бұқа үкке оғынан күрек дейі бұл бұта. Маңны классическа оғынна бұлышына оққа бүгі сақа өз сері спортсменнер олы бәкке ұталылар. Оны де бұл үс классическа оқ дейін. Де тұғыр ұталағы, Максим Капшары? Традиционный оқ дейін. Кордоқ сразу урататын көстер классическая спортивная оқтан, онна булышная оқтан. Бу грубо этака мас булай, мас онна булах. Бүтте онна тутақта. Онда тоқта онын прицел приспособление таген оқ стабилизаторы менен оқ. Үтүнү күйдер табарган улатындар приспособление менен оқ тоқтаны. Вот. Оны кыңар мутыгыр бегене Бұға қолағынды? Тоқпын, оны ғос бұтынан күнгі бұд. Оны ғос төбетінен? Маңды келен барым бұд. Оны ғос төбетінен ол сағы көт бүк көрім барым бұд. Өтар бұд. Оны өтар бұдығыр тоқпыты ме атын. Тардағым бұд. Та классическа екі тамайгыннағыр. Маңды көбетір бетчәкке. Три тоқ. Әбетір напалиш нептен ол. Кіндірі Это вот, это был классика доктора на парижник, Геннадьевна. Ты тугун иник приспособление того, это было ханом или тарбан, ты видела галлеер, эльбахтар. Эльбахтар это два кома. Вот. Антон,
Ана тутан бараны тавыт, эвитер, эвитер бу, аннеттан тутавыт. Тайне эмме методиката араган, араганай. Вот. Уратыта тон көстерге ягарар, яка. Этар техника тегар, онна бу саатыгар бейтегар. Сэп, холоран тон, бу классическая огонан, ытан-ытан калям барам бум, манна бу төрө токко кехи көхен сэп тэ, тэхэ худургутук көхэрэй. Классическая тон, хэн худургутук көхэнэр. Тогай дэргэн... Элбэхтэр отчога, эхэка. Ата хэн баалар классикага нахас бурныйга энэн ытан бүппүүт хаябут энэн жондар кайлэр бэлэй тустуу капсайдам, эээ, капсайгу коспитгэр дээрдээн кэлэр. Сэв, яхай стэчу кэттэхэнэр ар? Алло, үтэй күнэнэ. Үтэй күнэнэ. Үтэй күнэнэ. Эпилгэ бақыбыттары үлэ сылынан агаддалый бэ. Махта. Эйнэ мэ? Эмэ бо оқ, үлэ болбагайды. Кэн жарыктақ, кэн маннекка багылак кее үлетнен көрдөрөн таккар. Кеси туруу ага далибен онда. Уус алдатан шандаман жакыны. Жа итигер. Жара да маттыгай бут иши ерки дака деке хатал бага. Кеси туруу бес. Ике бу жатыгар оор бар бага. Багыгар. Аны оско ди. Аха. Да аны оско. Инде эпкетирим болдар. Онда я бегал мы то одни утро раз, пока тай а у кайи потом. Я манал на табут килля. Я он на иге, я сюда не берег катин надо. Я вот она, вот бегал мы то одни утро, чемпионы кинули я надо. Он на иге сюда держит такие манан, утро было ген. Я вот на маны когда беге караньи гнабы, когда мы то гуне. Онна кайдас ба тутулмутун карылмытын этергеп болла. Онна сыянатын. Бизге мен ванны түгөтөп болла. Тыя ойнаттара. Мактап. Жере. Хандаван жакына у халдатта. Оннок, ага. Дороба. Э тох тон бу на балдажник так. Агылар айтты тох. Бу бу маннык бу ок. Оногостор. Бу хуманнык оногостор. Мына нытыллар. Бу хаянды маннык набалдажник так болар. Бу хуманнык ванны болгана бу оперенете ден бу де мандан бу биле калай батында да тигер. Онны бу туагар керескер кийрер бу кубаста бига нучалыта. Де бу бу бамбук колобрун. Бу болгана бу бамбук колобрун. Онто бу болгана бу мас. Бес. Бес. Бу маннықтар баралар түрі тоғынан өтейге. Ете туақ енді барбат. Карбон. Пластик, карбон. Ете тоғынан өталдыра. Бұлошынай, бұлошынан оғынан өталдыра ол көңілләмет. Бұ маханан, маханан өтектақын. Масан оғынан онна бұ әперенете ден, бұ қайысқатын туақтур қалып бат, бұ қорсынлары болағына туақ бұлық, натуралінай бұлық тақтыр. Динняқ қорсын. Динняқ қорсын бұлық тақтыр. Оның Антон эти андрагаларга болгона бантайдар болуп пластмас болар. Атан. Эйтиди бу төрөтөк курдук, уло почти тон урукулу бу урукуну майгандатан оролдор. Бу мантера мос болбатак. Сен бияга истечүт кытыгынер. Истебит. Алло. Мен манны итигилакын. Бу Якутскайда амма кете Михаил Тимофеев. Эйтиди монголдор оксалары кесигип болду. Этенде урку Чингис хан хаганы оксалар онлукты туги идеалды кеткен. Анын телевизорду бийтемесе көтөк көннөрү боросто чаасар онду кесип бий туктар. Кесип бар онун онду мандык олто корома корайын туок курдук байлар. Аны кирди кирди тарга дебесе мага берп бөтө. Монгол билин дөрүкү дөөтө. Монголлор октора Токур ботак жан сыя көрбү көп болот. Токур бер токур болор. Аны аттан аталар генер үксе. Олен көк гасаос гасобле. Атынан чүйдөн яна таргары удобны. Онотон плечота ары өсөрүлө гасоос болор. Бени тар бо. Бен ары прямой гас. Көнө гас тикка. Тон тас көстүйтөн урадылар.
Сэб, а ну ладно, бу тюрю тохтенге, крутиге мини часука, на манчаран юл рок пер бу саха мастер дрон бу тунан ита троллер это, уксю чоропчу мастер дрон бу охтронан ди, антон булана, а на бингерске дер денье баллары бит, кери дер баллары бит, он если ханну комуктор онроллер, ну чолар да онроллер бит, те холоро бу ну чё гене дейпнде, э бу Аллах таачун ну чё, ого, яле, я крутик ашьянере. Бирха, хакай ругар, когда дик мастадар бут, эти оланко ухга каян, сайдан якаду, он не киллереннер, именно хакали ого онгатан, юлеленнер, мастадар бут нашу диглсан юлилдер, око дик чурапчи умандагай тигар бие, уай бут попов, байбал, ден бар, кине блин массава ох онгор, хакай ругар, он то бидилен Руслан Захаров, намнга онгор, чао око дик, он ого сонгор жаннер эльбахтер, он ого сонгор хатир жаннер гнан баран Импунчун, Крибичун, Мягаяхтар. Чудах, Рахан. Кататыргитыгар. Вот он, Оксанан. Бирдигатаргана, икен оготенген орган. Чудах, Рахан дилдар. Чего аджанар ебо он оус? Оус, Эрбахтык аджанар. Хама часто аджаныта ден. Он оускон, итаган бир он оускон. Манык тура тюминаем кивер, орогар. Он тан иккес он оускон, аналанган тосту там биян. Олин, хамады джан джарактанар болдықтарана он оску тоже дошти дан, хорошо, девять кабаран лихан надо. То есть, когда хената, блин, и пытаюсь беру бы. Хената беру, но оска на тавас мы говорим, было бы бедни. Там бидер какие ус, он оска на жатакан, там какие ус кинча тахан кадер, он там ох пут хената хюббет кинча плюс минус эти убай буты. Блин, не, только на хюббет кинча. Дикий на тон, бы классическое, она тем более булочная, это хол, тенги была хана, олочебики была. Бляха, если отчего это? Это угодно не. Уйбан тон тая. Гер бирейдер тапын. Чачар садиян бары. Бу чачар садиян тугуй. Аны икки сан болу ох садиян. Тугар айын салақтарай. Чачар дейтін арбалет кеха. Чачар садиян ити... Арбалет тігі болу. Арбалет тігі намаран. Онғыт ары бұрастой, ғурбай ғос болар болар. Кені бұл көтіп тұлылар, имеется ввиду, лағушко көтік болар. Аға, дегене онды бе. Ото ох садиян кей тұтағаддер, чапчыке яғаннақ, Али, мельток, була чачар тар, чачарын күстек, олык келбит таяға пекелы тұтам дейін нәді болды айтсы. Антон, оғынан ға таяқ табатақтар олым яна ғар. Чачар ға дейін, антон, әттіқа арбалет болды. Арбалет, аның арбалет еті. Мұны ты білі, чачар саң дейін болды, ана білі, манда аңдар дағын болар, көңір дағын болар. Мұнда маска, туаққа, Москва, он там дал приспособление лай, не было, и терга турорага. А муктор кенега дохала, а так хата не тут. Бахтан трон ренген тарданим была. Вот эти Арахаль бах была, а то он бега у руку, были огонь, чачар сатан, кепсит была хана, он нук. Олара англиска еген арбалеттерін олықтата, любетке күрдігінен олық әриендер дейді. Оларда тәбірі нұрық болады. Тәбірі нұрық үштақ болады, томуқтар кендері. Арғи тошынайын болады. Сәб, жәрі, біктер, федерацияттығар түхіл бақ оқчуд бары. Атан, улус-улус айы. Түхіл бақ улусқа оқчудтар, тақын бір соты чөт бәді болады. Соты чөт білген бұл кегерен оңыр тунан были уставта, именно официально федерациялым мыт бол бут улустар тарбахаваттанлар. Гнамбаран билеген федерация это хох, гнамбаран били массово киренерер улустар уже элбенерлер колубра. Билин бихе билер битнен аммалар илсанерлер, асука хангалас кадах сади па хангалас тереме бихеме федерация теренях битен багару битен этилерине биттере. Он көрдік бұны бәйберді тақсалар барын әтін әрбітін күддік олы бұры. Бұры федерация әтерінер болдық бұтын тоқынадыны, кемеқі қайдық тоғы дүкімен бері бітейден, тоғы словені тұрғықтағы бітейден, көді бапростар берелдір. Тоқ білген бәйбер ғыл құрып тұрғы бұтын бұл ғылған атығар федерациялардан білі тоқ құмайын, статистика күрді құмайын, любителдер төғе кейдеріктанарын примерный спеймен хотя бы примерно хипаралар гурунам бран бил хол буде гереме список тан то эбилди битту кугурай битту ден хотя бы примерно так сар курдук кына там пока билинги тургунан тоқ курдук ти мен курдук кына камсаан нахан лохан ба
Оно холом им бьем турет джангом орою ну говоря мне блин терьера юрехам нехидлер. О холобра хлга бьеха тютю истуда блин наган уже буквально я хлнан республика полностью кабаллар кхта. Дере, а ну вон оно, он крохтихи, кхнун сайнун болар ди. А это джигер итга на был там байнан белагар браулатар и радутон. Арияттын болоқтақ, оларды та дистанциятын генетер болады. Сайынғы көрінгеме олағатын, онда та халғындақ, тұқтақ еген болады. Яны тағынан боланы, үшуеден бұл түрет оққо, бұл олақ отырданы, бұл манчарын юлырығар мастер нұрмотын толып бұттыра. Нашу бұл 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 түрет оғынан әнжеріктанаңын спорт мастера олақ онсы. Дейші тұғынан қаты кәпсәнері. Тойти спорт мастер один нормативе кытынчы бибі сулаха, дя бігергетілден кірбіте. Ол инніне Китин чому это галлаха було бут уебліга було бут манчарга абсолютно який би які жахтару не який було бут рабалдана балдар он на титова женідін кис ол бастиг мастер дар по правилу байнай бота абсолютно кане кай не вик це біга кога стокто був сагланна я та галгет покюні дота Тетим чайгар сәгә капсетине көре исте олорогот бүген бияга сака серен төрөт огонан ыты федерацияты гылжыттыр федерация салайчты Виктор Бурсап Максим Кудрин онна Петр Петрович не устроеп бүген бияга маны гылжыттылар тегедик таганда төрөт огонан ыты көрөктөрө төр бакта болалар сылга олора хака хергер бияга онга бак көрөктө ортотна средний ортон бул календарный була мытыгар хетти көрөк кийден турар чисто огонан ыты кене тох мастер нормалак деп коюп маны таганын колубура маны кийбекке турулар бе беле тохтар бит атам бебе диспетедер бит дворовой күрөк дегилер деп көрдүк колубура кемер юбилейге турнирдер турнирдер болду ади турнирдер эңин де о принципе где-то он онча колубур халга болор сеп ачаны уланы мен мастерге талгар боллак буна сылгы хетте улгон күрөк де кыттамын кола жарыктанамын бевин тургутамын мастерны болду толуп окумса болот атан окса колубур кас күрөк деген кайбыкынан дем болбадан он специалный набор очко атан ну ка хат очко на дем очконун табылдан так буна дем болот норматив так күрөк деген көрүн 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 бул куддуга мебели токта байнайда деп бир күрөк деген Өнер күші дұтағын, бір күріқті ғе ұлан ұлық. Әдергеді бір үлі күста ғын ұлған. Сәм ол тұғының бейесі қал әмекі қапсет еқпет, бейқа істәтші күтті әр. Алло. Алло, дұрауылыру. Ғай, түйе күнде. Не бұл, ұсалдан дүпсініттен Афнасия Бигори көрі бүшәриеві. Бұл жа ұрыққы жа әлліқайда әшуе үйде, бұл оқсаны келінлер үйде. Сәтті бұл үйде, бұл үйде, бұл Кем Григорьев чен рухматымы өле дейелі бұл спорт министерінен үйін үлі әбі кей бәрі де. О кей болығына бейқан не бұл дейені әтәйді бұл бейіп ана түпшіңі. Сәтті оң тұтаққа аты сүйтті бітті бітті дегер. О дебет те бітті. Тұғына оны сұярқалақ біле туақтар аңыларын аңытыр деп. Константин Петрович өз мегалкин дейін кей тұғына неке сұярқалақ Тогон күрәген аңарар әтебе. Сәп, аха. Болғана Михаил Есефристан машина болғана туғарар әте. Ана болғана кем ал еті Григория бұл тағыған мен де. Григория болғана бұл аты вияттан олар әнеран әте оғынан әте өтіңі оны дәрі еқайын ғанна сағын түйінің болғана бұл тұғы күәрқат түгір олар әнеран әте биатлуан құлттық. Шүйтті әйтен оны өтіңілі қаген бейі қашып әлі әдабыт. Оны болғаны бейі болғаны қойын. Қойын оланы біліп білейін өйін қойын тұқтабы қабық оны қойын тұқтабы тақпыт. Еді жүгінен әлі қай үшіңе еді еді әтті. Аны білген әмей жүгі тұқ сақсынны тұқтырын сәбәбі жем мені де тұқ күйдатым. Бұл қата бұл жанлар үше байтын тұқтабыттырғыр. Беті бәтілуан күтті ғанюны ала оңырлыққа. Сәб, өдет үт. Мақтал, үйгөрі көрішкі, ұсалдан дүпсіне әрер, дүпсінтен. Сәп, жәрі, байнай бөлігін бір ауалтығыр қырты кирекайын, бейі өлі өлі үс мүшейін бар, құды қобақ, құс, оны тин. Хәп кәттім бұтта, де? Жәрі, дистанциялар өте әу олалдыр, бұ жейгер оны тағы жа. Жейгер күхінгі дистанция ден әр жоңы 5 метрі, жақталарға 5 метрі,
Это Олга как это было тогда меня он так, а ян джунга тюдо метра, он на жахталар го тут метра. Вот он был эльбахки тугу корор был ади, дыгын он ньютон. Дыгын он ньюту гали те хитерей каратык кадырбеттон дихананы тоғы жидырг бихи курах тейбетігер мишеннер бұд хирге хыппаттар, алар баттар, платформа дюралар алар. Дегенге мана мекелери ханада дияны бұн. Ары те хирге хиттен тәйлен таптағына жинақ табы отақ тебе. Бейіне оруына бәдін табы ханада. Ары елара төйеді қына платформа төбен баран. На холоро, кини турор тугар, келен түстен ю, это нохтон түстен агалуа пола жу. Эм була на бу хаянда гане тиинги ду, кобалан ду хаянда табыхтах. Мен инне хитери этен күйемди. Холоро эти, олин дүгүн оню тугар кеттер бу күсте ау ата бу, ару и хитери хан лавата дияни бун. Бем тустана, но та хитен тукун итен табалдар бу аяк жарк тахке табыхка. Он там будет гнать ровно товар, где джерк надо. Он хитрый джерк там матер, он курин бит, хайдер гаджа идти по спуму, а там пулер, мне что и бирхады было в дьяне. Сэр, джерк, а ну была на букрах тихие спортсмены бары, а ну тюрит там астрант, там нанкирия тектор. Нашу? Бетига стяха был бы манчара, не туга, джон, кипи, бюретты до троллера, бит. Тахала, бала, бех пола, фу, вот тогда. Не на было холора, просто бюрет им бары, там бюрет там астрант. Эбенки там астрант. Эбенки там астрант, волот таркрук, то троллер это. Не, короче, нашу я кость. Вот тогда. И типа, хотя не бравлы какие-то. Вот он был именно хаха корюнга ден, хахалы. Там остах в этот день. Хорошо, мы нагадили эти бравла варите. Байны берем бравот на лугар. Там она. Хорошо, минут чё было по минут чё там она там так она там была. Так минут чё лар бьехами баллер, а хотя она где-то нарвалдар. Бай. Аннак. Ленскайтан. Ленскайтан. А мы там бир покровка, там бир фролоп пать. Не, на жидик. Сэп, оно было на, оно был танстран саптран, когда мы на хаскалаго курил, котун сэп, олох бо тюрет он тарга, олох табагастах, ага табагастах там, олох уроты, это где не, истинно не бит там, оно эми ох что тарга ден, она меня тигер, тигельдер бухалах мне не дианатум, это где, тигер мэгди ухтах, а мэгди ухтах фундади, биллин трос такой бах, били кир гелега нам морен барта били мэгди бетилга, мэгди трулин. Он у тебя кагас или другие арийка читали манныка ники кагас. И все жилетаем мало ладьюно. Всех тягом ролла. Ага. Летчик тягом мало. Сэп, дря, Виктор, бу хэтте курок пардиет ю, но таханам турнир да бабул ладьетлер. Бу не бу Игорь Горы дубсюнте это, у тебя биатлон и инди. Эсэ бу байна бляган ураты. Эсэ атан ханка мету упражнения ла балла дили бегат ай буту такой да вот эсэ. Холор сурукка бичикке бравлага чөпчү кире элик атын көрүн ба болон хепте. Атын хас көрүн болорун бүхетин атын биле хайда туруктах болду же. Ол биле капсай көкүдү биле араз бравлы кирен араз улары ты кирен биле тух кем бир усовершенствование баран зрелищнеген динамичнеген биле улатынырга биле барыктах темен көрөбүн. Онтон хем бир холора бу айылды бут бравлыларга Олоран. Олоран. Эти не были основы мостан. Хем бит ораманы кулар елер киренлер. Хен тоқам сахан бары адем мен. Бәем хаба қалыбын. Отчеты көр білі. Джон көрерігер, интерегер кирегер білі тоқ күдік боларығар. Білі таддым ты. Білі ең қолы бұра тоқ тек қабы. Оқ қасы ғын нақ жынлар интерегерген тұрған көрерлер. Отан білі ағын еркен білі алға сен көрерді өтіп. Когда ты тогда были, хай не инжертан, лукодром не инжертан, хотя бы там короля бы, он кален тура ринг был этот. Будет на тугу на короля идею, когда короля брать. Сэр, а ну ладно, чтобы устарин лохантера индергер ихтаргар далее мендеген крюк барди, улата же каннук ох урага тебери деньги, тогда устар белере. Кратте хеллер. На, где мне самый хундук блин рекорд потягни. То меня дю бина 200 метров на тарбу тара. Был ринг я кавалагат аже. Реально. Юе бригаде. Или реально тогда. 200 метров там такая, но биру рота тогда не кинер. Бейдлин он был охтронан именно хакал хака тогда танкет девять мастера клейдан то ходах то он ролл холбору.
он этаганы маннык оногона болатах. Карбоновая спортивная оона этаганы. Ага. Ол урат это один онук, это карбоновый ары ин рах, который были. Рах ходит. Сейчас чего 200 метра дети видите, то рах ходит бьет, бьет, мяч чугас ходит, когда мы то беге, остальные ларбутеры гуяньер битигер, алан халар бутигер, алах та аластан, нюнгу мега это лахалар гуяньер, это лес. Он то анда дюхин би рекорда вара было, то хенью битигин, он на усанан, если урку гуяньер ге, если дикта ник, это лара было да, и чера халула. Бірақ өтір оқытен, әме оңғы өтіптен тұтылықта қардақ. Оны қан ұрғанда статияға деп үкілі ақпытым. Әрі ғана үркі әрілерге қаттай ұрағы талдыра бүті еденлер. Өріп бүттірді, оны дегін нағырақ бұты өт. Хотя бы 1000-1000 метра. Потом артиллерия көдік кәлінер, нападайданер, тоқтырға ұтырыталдар болады. Ол 1000-1000 метра көдік. А так, дегін хамы ұрақты өйті олы төшін өтір кәғам қоқ. Ол да ұрақты қолы ұры. Бүй ғонча оқчуд тоқталы қоқ қолы ұры. Ұтыр кәлінер өстіағы бүй ғон оның ғонан тағардақыны минутаға төхіне тағ Эти доктор баланди, а то на худе не яндер. Они тут где-то талдар. Ютуб кейн корюк кайп. Если худе не яндер, манна костан тара, манна кутан не яндер. Если на острун костан ого тут ажих транс. Там бахтра гради яндер. Эти тут где-то талдар. Тухка от худе тер холор того метр ге худа, не? Того метр ге он ищет от их так. Он вон и кейн кунден ти их так атен. Оно ускеллер от чего на такан келер коста итарен. Да, Петр Петрович, я бы ман джерктан нутик озел бы туда. Он это ханна варан крэк пестим бастыга, аббахтана. То баскирия мол бы тати фестиваль, то мерген упсаден. Он но аянна вотым джаху Борис Борисович джа, он ну эрчен, он ну... То атна не мэй джерктан мэк бут, олка ниттан хас ылаңы мол бы туар. То ка ипподромга тиян бит, у Владимира мнага, чаким дене тэй давар, ита атын мнага эссим. О, карын шой бағай, ите конкурдар бағалар, біле, атынан тухтур. Барьеры көтөллер, сиэллер, эллер, гыналлар, ино, каста, кыргыттар жарықталар ете. Оно бир аты уласам бұт, оно жарықтан бұт, жарықтан бұтым, оно тоғыл, Хені сөйдік жарықтан бұппыт болан баран арастаянетін бейі ғыз бұппыт. Бейі бол тұғыр үтчі үйдер еді біт онына. Оны бұла бұдық прямо үйдер қабары біт, онына 10 метрі, ол қағыны білбәп болық бітті. Бейі қас метрі үйдерлерін, қас сөк үйдерінен кәлекті әқпетін білбәп біт. Оны те оны әтселден барам мұн ол башкирия барам. Башкирия бар бітім, башкирия дей бітім туғары құрды көрістілер, онына фестивалі біт, барта босқо. Наха чуйдо дуга ходжан келдим хасырда кете масына кетеген турар гасина гасинисе сеп жере гасинисе босқо Петр Петрович би блинкл гастоха генял тотолга барды бу антан жав башкириде на гастеп Дәдім чайығыр Сергей Қасатине көрі істе олырағы түміктір түхімек біт түліпенерің бапып болу. Оқырдың бүгін бігі түріт оқ тула кәрсетін біт, Петр Петрович деп башкирия бұл кейінді біт. Башкирия оқырдың барынан ұтан кәлттім. Мен олча үті туар үті кәпсетім, 100 метрге үйрер ат, 12 күнденен тиектек. Онтон қолыбырын, тетін бұрауылатын ғарнаға тоқ-тоқ бұсуға, онны үшті тұқтақын. Онда, конечно, мен білі, бұнда жиға жарықтан болым, екетер атан қалбытым, бір бүйіп, кілайын қостымыға қалбытым. Доғылда болар тәйін ұтан ұппытым. Онда жа чуысты бата бұл кейі, ән бұл меға бәрелерін ағды, дебілген кәпсеққа. Доғар жа ол үйден көтіден емін ата атқа өрекпін, үйдерін бағасы үйдебін. Оны үйден әлерден ән чуысуйдуғын. Оны тоқтан аға ажақа тоқ кейлер еңеқа. Тоқ тілек қағы бейдер. Кен тұтту, тоқ тұ, жоқ бұл, бір әмі бұл. Батырдар қайта қанарлары өте олы бұлырғы бар. Бұл әркей болам мен, бұл аты сүрден мен, бұл башкерия кәлем мен, бұл ұтығылан. Оны жа тұтту қапты ажақай болдыға дейін. Аны атым жа, ән әрен әғін ат бүліріен дөп,
Дэлэ ол такканда халын хэп. Анарадойду хылгыда ул. Анарадойду хылгыда. Аны хылгылары болганы атактырыр түргөн байлар. Аны хым нагас байлар. Олок чечас байлар. Биле токтулар үйөр яктыры деп айтып байлар. Ол дел бу мускуяны үйөр тагалдар байлар. Тегурдугу те бы каңгыр туары бары бу кийрен келер. Бу ат сүрдүтө ден бека халарга ат сүрдө ден атнан хыдан Утун серилесип то муктор боллак бутти. Деңдегинен. Муну ту бултабыт то жоммут, серилесип то жоммут, онун он тойбут кийрер бойлак. Токтаган этинде токка кийрен калган. Жо, кайдага бит боллар, мен тул буна атан кепсия, кепкеги кепсия турлар кийрен калган. Онун эти бихи бу хакалар бихи бебит көрүнүп бойлак дияны. Ондон мен ол хетти оноңор ол аты дөрөлөрүн там мунун турукка кирер боллак буна эти бүлүн чичигини батур оңулур колубурун эни келлерин батурдар бутун ыттаран көндөрөр ки олор туймады кочо туар эти үс катын олор ки бары ону турукка кирети дияны олок ондук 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 кайдары кейни таддар ондук абулаңар киллерер көрүң ону бии тохакалар кайдары киллерен бит ондук жарыктынар болор эти хатыр хылгыттар күрөктөргер эти жөгөр жүрүбүз этте дий хама өпкетте ондон аха эрде киллери хатабыттыр эбит эти ыарканан да болду не бии биетлондук бутун дөөбөбүт Так, арканан так атар болок бутти. Бир бухаттак булокка, бир ытарке хилак булокка, наа чөй көрүн булокта колубурун. Вот та, деп көрөгө дөшөй болду. На, толко көрөчүбе. Көрөчү наа чөй булокта болду, хепти. Онда оюн дотурун тек кылып, тобуктан долорун тек кылып, олорун дөрүн олорун тек кылып, тиндеде наа зирелишсей булокта болду колубурун. Ото аты дүттөн атар ден олок кеет ылдан эп кен эппет. Онук абылаңнак дияны онун же бии отон кайткан эле ол даганы бу төрө тогунан тыкудук атүрдөттөн тар спорт бияка массовый болот жана олок бүгөренебин сапеде петрович эне чоно бу төрө тогунан атүрдөттөн тыга бастыкы спортсмен болар Улгон фестивалга оран кыттыбыт э билин ким эме десе жарыгыра хаджарда онун курдук пока элибет тути Хагалабы кейден муну ханныга каятыбын бидилен жону көсө атыбын нүрүн хылгыттар токторлор такканмын эме этен көрөбүн токтон ха бет булөтө дилдер огуна мори ти кайдара сагалаганыр муну ти аттар бутун булууга конечно ыракаттар дак боло болот сеп жере калгалага кире хай маң улак бусту түмөк бутун тагалабыт кичиктаны билген бу төрөт ох көрөгө сага хайдан эрер бастык ардылырын оңорго жер кемдер гынан баран хүддах этергылы элбах результат бар болла каста мастер бар болла кичиктаны яхы туура кин надо бүтти вот жарыктанар отом бастакан эти кага киремине бу кротик кротик хилер быстргар эти билин беха тохтем бар коро бергенден көрөгөр специальный отдельный категория баалыктар ден бар а мен колобура бейм онтон хагалабы боломмун эти категория бу ийменден хилекке токоруюң хайдыга улакан төхү улакан кадды ден көрөбүн то есть были манна голова бейте или ханан там кором баран были бейте чувствуют да уже были джонга пропаганда лыб да бейте уже кине были корон манан джон мон ден директор кон хебе бейте ну и кидер были он говорил эльбах бахлык то он на капсе толеров это бо не хелек балык тара улус балык тара а он на хебе депутат тара хебе депутат тара председатель тара кытын лык та тара на отдельная категория кологура кобакка куска он на тинге кологура тугунан аталар Эче ортодой дуга болду атат да? Бу манна токко болбу да. Стерх. Стерх тенете порт атынан. Усалданга бастан болбу да? Аха. Ачана индиге мен Петр турнир бара бүтти. Аха мен стерхка болор эле кыттыбытым. Он былыр быйыл булдан эти токко эки хүрбек кылага да токко болду. 90 болду кылды. Бу курак тен бастыкка берсе да Петр Васильевич бурстап келдер биде. Кене идеята кене күчтөр өлөтө жакканан. Такоя хетиме көрөн хардым боло ата. Ону жолдорун этергеде биле товары Алексей Зырянов намтан абсолютный чемпион болгон тур быйыл бирокта келди. Ата кага кирип болгон кечек бу төрү тогунан атыга беге атар ким мит ох болу бура. Бара этергеде онон менен үйдөн ким ханна бутугу буларынан жарыктан жар ата бу хайын өтөрүсү проблема ох.
Кейхин булан директор, бо доксонатты гарите, шуйбай лукодром Борис Борисович кагуляйнен эти, хамсанем сэн, шуйбай лукодром орбитр, он на блин директор нагадзянлар, хайин гаттугар. Кэхин гаттур бауде проблема. Анатуран, были, того дистанция вот хюдбе бейс, хюдбе дир булах, атан бей доктор бут спортзалы бут, он тан улахан дистанцияны кэйн хайваттар, бирбеттар. Тора фото архив ту альбом ту деби кубдуга ме ментумен. Ону пуладе. Спорт көрүнгө осунан жонго шаргага нучулай така доступной болуп такты. О кубдуга бегеп өтөрөт ого менин мен мөтөн Сергей бүтүн бу бастыгы куракты кидери көрөм мен ону үлөлөйм мен корреспондент бүтүн үлөлөйм деп өтө. Ону кажыктаганы кандай багарар? Эдерге жей хигер тагар. Кий жарыктанын сеп она Тэгэ арар хаскыттан огор даккеттен олох ага көлөнөт яжыктан. Атам мен холору тусту хаддер капсайды хэдди бики болом бухетен хол ман атын көрүнгө келбектим. Эми биле тох атын көрүн бухетен биле кехине олок атынлык үйрөтөр. Болихин биле тусту хадин биле на телегири дямы. Ток дукан то манна уже биле чисте бен беянгытта. Анда общение кыйыктахын деби курдук. Анда ката мен түгөтөхмүн барабын. Би көрүнгө Ото былан бүгітінен, бағағана бүгітінен. Көріңметін осколаларға программа бүгітіне келдері бағағаналақ бүт. Он спортивный бұл Чевкиска болын, ИФКа болын. Көрің бүгітіне келдерін, оны тренердері үйретен тарғатаған. Чоғына беге хайдар чәчебет, онына атыр үйретер жондарын адалар бұлады. Вот, онына методический үлі барынады. Методическа қаттақ атар бұтын, бұра бұлатын. Хагалы жон бу кинигене агандар үрөнөлдөргө деп көрдүк. Онна үлө барыктах. Кулуру судейство деп түгөрөм билин кулуру энтузиастры судейство деп дарбат. Кеден руну кулуру билин тох кудук отдельный институт кудук кулуру те туступтары тохтары капсага жетерге отдельный судейлер үйрөтөлдүр де. Ол кудук эми оксага мен бар булуктах деп мен көрөбөм мен. Лично билбейм. Судейская категория. Берлих тахтар. Кулу повышение квалификации в обороне российской дыргабарандар манык судела анын тох эми эбиненнер. Отчетуарда бихе били тох пут көрүнмөтүгер судья элби. Сэр, Россияга төрөт огонон тыга төхөбөк курок деги бар. Отон тох... Бо билин Орелго варары жауте дейтти. Тох тиендерде. Традиционный это и демет, он на улане 3D, это периферийный лук, где не на там нарди. Это им бежит традиционного лука, где был. Традиционного лука. Манны кофтура. Он был примерно не когда мы был, он его был на полар, он его на 8 метров на таллар. Мишень на таллар уже был уж некоторые классикторы, когда параллельно бир мишень на таллар нека. Ари Улахан? Ари Улахан, ага. Когда мы он на 8 метров тура на таллар. Хайынгы тегереме 30 метрға атаны көріқті еден бар манан еме. Международный көріқті елеме бағаларын, әргіл бақ традицион қандан. Қаз биде омук бәйті бұрабалылағы, ме бей байыны біліп көрдік бұрабалылдақ тұспа көріқті еле ақтар. Оны тағына мана туристический көрдік абыразынай. Тығы ғанжанлар, Сергей Лорор, үйе, Москваян тұрар, маны қамсы тұрар емешенлері, хүйренеңдер қасыра, Оры 500 метр расстояния, оны баранияны қасыра мишени ұтан, оны көпрежденелер ме бағалдар. Ол ен... Әме, атын бе атылон де. А, кей бе әті, оны фантастика. Оның бе хайындар еқі. Көрің әлбақ па? Оның бе хайындар еқі. Бұрятия кенеме... Ленскайгы бар мен кілер бен оны. Оғына ман чөдө метрін, бео метрін тандыр деген. Ол кегілі бейіға бастаған еті, ман чары күріқті етігер. Ол кегіліні пұпыт, онда әдді әйте дүгіндар бұт аталылар еті, ол бұрабанына, кегілінін. Оты кәндеке жабу бұй әбет, тақабы көрің аянлар. Ачаны беге бұ, тігін оның ұларығар, кейді де байынай бәліға, оны тағынан бұлағана ман чары оның ұтығар.
кидеди. Ага, чтобы улохан курахта идет бутин алан курар бабла. То оно то, а то улустар иген ихтар агар иген итлар да. Тире то оно курахта идет. А то нити тугу эми эти инегативни киллери биттаганы, это биттаганы. Улустарга холура тохтем пропаганда болорым бухете гарите. То хазбиди улус ихар били манна кимехара ана бы много бурялах. Бах курумна курахта хилахтар. Онно курум бухетинен Оксана мне киллерин ден бе эти киллеры биттаганы, киллеры их биттаганы. Киллерилер, а был ирин, отон мен дойду вар хатан нахаджа. Малаку уйзя, ачуй ба атака биттара, но кроме настыму там ага. Ох, идем мен тхалар бутым икатен, че он тосыл даха бир ох. Он кой бра работан юретен кондирен, блин, дырк нахаджалар бедары. Сэп, джерен нен кунди стэшлэ, кунди кэр ачудар, хайя ханада ула ди, бир идио ханада, окурдык. Спортсмен болу қатын, бағарам болу қатын, қаны спортында жарықтан айқатын, бағарар токуды ұжар болу қатын, түрет оғынан жарықтан айқын. Бағарамын өкілдік бұнда, бәң-бәң күтті күрақты әғын, аны бұ оғынды ғыната, тәңден көрті қатшы беке осынан, чем его тапу, отут инчалак полак по ностун, осалдым брутен, лекасим балак по. Тангастун аптун, тангастун аптун он даварап. Тебе вона, бен спортивную орга гертиенген, жарк там бутан кирем барар буланде. Жарк бүгүн бияка сака сенин төрөт, огонан ыты федерацияда жатта, барга мактал. Сиди хине, Петр Петрович, я бу орилга барар жаутиевит, бар калбикидин кетте эссе. Кепсет ерпит, Сергей ерпит, а тогда берилер битигер. Инградуров пусепте. Махтал, деманан, Сергей Кепсети, улетен тюмик тюр. Этенге волон кенедоатар.